Почетокът на видеото, значи, дете, ако гледаш ово видео, ти си легенда, ти си цар. Поздрав се сите, добро в това канал на най-яката армия, във нещо видео, дечки. Значи, правим реакция на Гоце Джипи Цветански, значи, дет тук, що я експлодира македонската YouTube сцена, значи, буквално всеки да го има. Отваряш Instagram него, отваряш Facebook него, отваряш паника.ден него, значи всеки да го има. Днес правим реакция, иначе аз гледах няколко видеа от него и кажех, мога да правим реакция и така да може да започнем. Значи първо видео биолизино нацицка. Айде да видим, що има овде да каже. Ига, добре дойдохте в новото видео. Денес ще го... Добро. Айде да видим. Окей, okay. Я снима тука тетка му. Титка е Рико, гледай го. Газов. Малей. Биолизино. Биолизино на цицка. Да ви кажем, ще го гледам в джипи на YouTube, главно на света, некой може разбира от Америка, македонски може не, ама биолизино на цицка. Доста ме пъти! Ко слушам ти ли не, това, дедо му обазе, доста ме пъти! Цицка. Доста ме пъти! Кой цар? Окей. Ай бе ти доста. Добре, няма връзка, отидем да видим на кое друго видео. Значи отидем по Most Popular, аз така отдам за да гледам. Айде да видим, 20 март 2019. Добре, за ново видео, ще го снимам днеска, ще снимам едно. Окей, го снима дедо му. Не го давам, не го давам на никого мое. Ева моята любов, душа, слънце, здив. То е оно. Леле, баба му пак. Умре най-обде. Бе, господа, ме казвам, ще отварям. Ева я. Снимаши ям. Сепа си смори пати. Абе, оба... Цел. Ама, значи наяко. Цяла фамилия се крие, се крият от него, пощо дома сите ги шиба. Снимаш ли он? Абе, оба ме... Окей. Сето, Алгида, сето. Абе, бе играш. Ги снима вака. Ебе. Добре, нам връзка, отидем да видим друго видео. Си го дупна в ушито. Ау, ово ме интересира. Ядехме, пия. Како си го дупна в ушито? Каста, джипери, добре, дойдохте назад в ново видео, ще го снимам днеска. Ова малко е по-различно видео на некои. Сите видеа ще ги снима в ова година от зимата па до ден денес ми се насобрајам вакаса. Со Вуйко ми мојот Вуйко, Игор Светковски, јас Гоце Светковски, бевме во Битола. Имам на Фейсбук и на Инстаграм. Добро, добро. Да ви кажам по сето овие работи што... Си го дупна в ушето, значи... За обечко, окей. Не може, по... Таму бевме со анестезија, джипери, да ви кажам, така нешто, жештена игла ми кладоја, ко ми кладоја, okay. Ништо не ме болеше, па ми дупна ја увото, ми го дупна, па ми кладоја некој толкав дебел конец, вака ми го, ми онадија, ми трнаја, е тогаш ме здоболе многу, од жешката игла 2 сати таму спијав, значи заспав и после ко станав ми дадеа некој апчина, не знам какви апчина беа, се напив и ми рече чичкото ко ме дупеше да... Чичкото ко ме дупеше, окей, okay. Ле, ти си цар.
Дете во е цар. Сикла може 5 сати најмногу, брат. Добро, на врска, да погледнем още нещо, пошто ово доста интересно ми е. Аз я возам колата. Да, имам даден лайк. Да видим како он я вози колата. Снимах още едно видео, ама малко ме мори. Добро. Само... Ене го вика. Го забава дедо му како вика. Дали гледате дека вика? 180 вози. Матис, бензин, стенос, на плинче, ама... На плинче, ама, айде. Айде, джипери. Айде. Дедо! И како ја пали? Мерсварно ќе ја вози. Баш ме интересира, оно е интересно. И вози царот. И па и Риквардс. И овој царот сварно вози, бе. Да не сменува, може да ми се изгасни вида ово. И овој сварно вози. Така да, дечки, ако ви се допадна ново видео, оставете лайк, оставете субскрайб. Ако сакате парт 2, си са то лайк. Да дойдеме до 30 лайк и снимаме парт 2. Така да, тоа е тоа, а нека се видим во наредно видео. Поздрав!